Te bekkunore ju ju, aja gorong tumi bekkune gom ago, muiyo gom agong. Iyan sattala building, mask pena pore indi Punjabot do sangadik mane no pinonne mane. Iyan sattala building indi guri dege, aro indiyo age. Lift-tan icche. Lift-ot okte okte dor gorede. Emergency ole mane honodin lift-ot no jana mane, building-ot thele mane. Karon jani electricity jai oi mane, current gele goi, te mane padi thei pare mane. Tonotte iye no pore na. Gorom gorom hobar nei, sangadik gorom idu. Buccho, sangadik gorom. Indi tarar gurudwara age, iye hodonne. Hi hodonne indi benne utte mane jol goronne mane. Je hono dhormo dage mane benne utte jol goronne mane. Gorom, sangadik gorom Punjabot. Extreme climate, goromo dinot gorom, thanda dinot thanda. Biju bazar gora jeyonge, ton pat goro hai hure, flat-ano hai hure. Tar poredi ikko tomare hongor mui iye, Nomadic Indian gurinei ikko YouTube blogger sukke onge, tara Mizoramot Chakma blog baneye de, sangadik dol oye, hamakkai gurinei seyo tumi se blogko. Bol pucche goi, bazarottun ette ette huro era no pang, aro bille diborot sebe huro era. Ene buyer ejer. Ei mo bazar sobel. 700 tenga budut guri jenne, okkene jenne hobor no pai. Gorom, gorom, gorom. Aro hakke hakke phone ejede, phone ejede. O, hoda. Iye do hoito duni hangera tenga uja mare siye. Ije bole bole sutili onge mui ije. Ahi uttu. Se blogko sene se mui. Mui hongotte. Ei, mui hongotte de se bazarottun elung oi. Benne se blogko songe Nomadic Indian. Je ama Mizoram Changma-un ekdom mone guri. Ami sekkene Changma ma dayettun ba hudumottun suni di ai mane. Changma-un dejot bile ba ekdom mone guri mane jum edak. Ebo song han mane. Thik guri Tripura, Assamot ba Arunachalot bek gurine han. Te siyen bekkani monot loi di ai. Senotte tomare recommend goronge se video bo so mane, ekko dune songe manuchune hobor pebak ikkunu. Biju bo icche diri oye bhat hana, mane jempai pide hiyei, mane Bangalo pide, Changma pide do banebar somoy nei ekdom, mui banei no parong, gai gai hi guribo. Te jo acche gurinei current jeye de, ene pet no pure, je dinno sadra badra he ang benne tun duri duri. Ecche ene sangadik gom. Aro ekko mui YouTube channel sukke onge se Traveling Alfred gurinei se je North East ottun, he, Assamottun parapang sibe. Te teyo mane Chakma vlog baneye ecche mane, Bangladeshot jeinei je mane Rangamati Chakma vlog baneye. Te ikkunu silunge tinno mane puro full vlogger mane tinno full Chakma vlog baneyon tar mane. Ikko olode Nomadic Indian, aro te iye mane hi hoide, Traveling Alfred. Te bahut gom lager. Chakmaunor comments ikkunu onyo jadiye hobor padon, ama Chakmaunor culture-or bisoye jiuno jinis mane gom banye bek degodon mane dukke sukke. Thik age? Te tumi hamakkai check goccho, te ta channel-o link-o mui description-ot dim, thik? Pajonton jul dibatte oye, hintu sedok iye noi, jen nuo style pajonton. Iyan bhat, boda ekka boil gora, iyuni Bangalo mane laddu gujua, indi hobi, aro iye mamra, ikkunu mamra hurbo gora jabo, morij battong, te edo angur mane hola, ei morij battiyan enuju. Iyan morij battiyan, diye degade, light-to degade, ei obosta o. Edo benjottun duri dole jalo iyot, he. Ui, ui, side puri gelo, ui. Te current jene oi hi obosta oi, ei kono mobile diyan tinan age, se mobile light-to puro, he, hana ikun. Te hokkene ebe ikun bille bille olo Punjabot. Te iye. Generator soler. Current nei, icche current nei de mane hi ajaccho Biju, ei polabot. Biju dole uri jalo di, jo acche mane. Umulettun diri mane current nei. Jai hok, ei iyan Punjab, Bathinda degongge mui ikkunu, sangadik gorom. Goromot gorom actually, aro thanda thanda. Oh, jol gorar bidire jemoi, aro bidire jemoi. Te gumottun uttong mui ikkunu, mane bahut ret oye, bahut agedi uttong, 2 ghonta agedi uttong, hintu ei ham, goro ham gotte gotte somoi no pang. Jai hok, te icche Biju bo ole do binye do dikko mane, mui ikkunu se video bo, vlog-ko mui continue gorongor. Current jiye oi hinette sekkene tar poredi te mui bol pucche oye gum jiyong mui. Gum jeinei je te current jekke ecche, pangkha soler sekkene te hoi bonge current ecche, than piyong. Jai hok, ekkunu dinno somoy noi, ekkunu hukko Changmagan sem mui ekkunu, he, ekka phutti ribar sem. Je idu ekka gai gai sin no bocche. Jai hok, gai ekkunu video sene se ekkana monan jorana ekkunu. Indi TV an age. Ekkunu gan bajei dim, kasi. Potta Potti Creation. Ekka gano dol age, romantic gan age, gom age. Bangalune gum jadon bol, jadok gum jadok tara. Romantic gan, ibe dol oye. Adamottun hudu dekkong icche. Adamot gurogune enjoy gotton, gom lakke. Jai hok. Aja gorong tumi gano siyo bol, Changma gan sor bole kono YouTube-ottun, kono do internet free. Kono side nei, internet free, kono ek hoja sana ahi. Ei line-o sangene gom lage. Tar pore aro se line-o gom lage. Te ekkunu nuo Chakma gan, super hit ganot mui ekkana najongor. No ajebade ai de, hamakkai guri no ajebade, hintu mui ajongor. Henjan bor, ba faltu nachan. Jan benne hoyong mui najim. O Sitti. Sangadik dole najodon de. Kuno gang ule gebo rap, Chakma rap. Te gom lage sange gurine. Icche lager bojangong, ebo song hissu noi. Moro mattole ducche mui najongor no janye gurine. He, gai gai mui Punjabot najongor, icche mui no janile najongor mui, hey. Moro gai gai pani hene ducche mattole. Muiyo hobor no pangor, naji no jangor guri. Mui janong ba no janong, tumi ekka map guriba more. Hey. Sangadik gom lager de. Aja gorong ejette bojor mui adamot jene sekke guri najim mui. Bye bye.